You are not an animal. Because an animal is just a being because there is no spirit man. You know the animal. So the actor according to what is happening now. Reactor, I respond. So the animal rest assured the husband takes out, obvious. But umntu akadalwanga uba makabe njalo. Umntu uyacinga before athathe step. Ajonge uba le nto kandiyenzile izawuthini iziphumo zakhe. Yabo? Uyaresponda akareact. Siyabona na? Amen. Ungabe umzalwane osiwa ngapha nangapha zizinto zonke. Amen. Uthini ukuzeyisa. Siyabona? Yiza ke. Ziphelile lapho. Amen. Siyabulela kakhulu. So ngicela sishayeleni yesizandla.